вот так должна быть, да? Ну. То ты берешь его, она закручивается вот так, Ага. а не наоборот. Кручивается вот так, она и вот так. Ну-ка. Потом она вот так будет. Тут Она вот так идет, и вот так идет. А, да. Я, чтобы вот Ага. расслабить ногу, вот так сидел, Да, чтобы не больно было. У меня везде вот так. да. Когда рысью идешь, у меня как будто нога вот так, рысью шла. Туш, туш, туш. Это стремена вот закрутились. Но это намного больше. Она больше, и она неудобная вообще. Очень удобно. Она Оно когда ска- слишком большое, у меня нога в нем летит. Да, не, не летит, она гуляет у тебя, Да, нога вот тут, да, внутри да, тут да, да. гуляет вот так. Да, а здесь зашел, и она все сидит. Да, она вот, вот этот, э, в валенках, она все. Ну, И вообще тут идеально. смотри, тут удобно, она держится, да, нога? Мгм. Тут. Мгм. А вот тут она не держится. смотри. Да, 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 Она да, да. скользит. здесь. Постоянно. Да. Да. Если у тебя сапоги резиновые, Мгм. когда они мокрые или холодные, Мгм. в этих стременах она скользит. Мгм. А вот этих нет. А, Никита хайдаҕый? Үчүгэй, уоппуттамма. Дээн олорон иһэр. Үөрэнэ, үөрэ аҕалар. Билигин эмиэ бырахтарда да? Аха, билигин эмиэ оҕус. А. Никита, опять упал, да? Да, Сегодня? в этот раз родио было подлиннее. Ага. Подольше посидел. Да, Нормально получилось? вообще круто. Но учусь. Учиться, да, учишься. Не, проблема, когда я оседлаю, вот залезаю, да? Ага. Я вот уздечку далеко слишком держу. Ага, он уздечку сильно слабо держит. А, Үүнүн тардыбакка олорор. Билигин ата кэтэһэр олорорун Ага. оннун күүтэр. А, Олор бүгүн төмөҥө. Били уже кыайан таппа атаҕын айаҕын контроллаабат. а. Билигин мөҕөн барар ата. Көтөрдүм билигин. Оннук көтөрбүппүн оҥорон уже үөрэ аҕала олордо. Ити барыта бэйэтэ оскуола буолар. Ага. Оннук бу. Бырахтаран бырахтаран үөрэнэр киһи. Ата олох аттара. Бу ити Никита ата дьэрэҥкэй. Ити атынан барар. А. Мин батынан барабын, хоҥор. А. Бу баран иһэр аттарбыт. Оннуҥар курубайда. А. Курубайдаалар. Охсуһар, холбу дьэрэҥкэй охсуһар дьа. Киини кытары. Ага. Атак миннин нөшү. Уонна кэтиир кини дьону быраҕа үөрэммит ат. Ол иһин билэр албастарын быраҕар албастары. Он көйдөрүм туспатах эти Никита ол иһин бырахтарда дии. Баҕаһааны бүгүн. А. Оттон бу ат буллаана мөҕөр мөхпөт. Кар хэминнэ мөхпүтэ буолар. Киини чугаһаппа. Ата койоҕо арсыынан да киитакка үчү. Ата бу? Бу хаамый хымнаҕа хаамышыга чемпион. Өймөкөөн улуун чемпиона абсолютно. О. Ким диэний? Эрэл. Эрэл. Туох диэхиныгын уол толуйсуо да? Бу түөрт күн сырытта дии. А. Төрдүс күнэ. Ата улаханнык халынна буоллаахтымныттан хаан да билбэттим дьоллаай. Ол иһин оннук. Бүгүн бүгүн хирэй хараҕа ханна эрэ мөлтөх оҕус дии. Аа, мөлтөх хасыдаттан бүүн хасыда диэн туран макиһин көрөбүн ба. Хытар хараанар яммаран. Чё как спалось деймин. А, нормально дии. Тарбаҕа ньүһэ бар. Ол иннинэ ыйдарбар. А, четко дии ытаахатаан турар этэ. Бүгүн ханна эрэ настроение таҕа. Оны хаҥатыҥата олох аҕыйаабыт. Аччаабыт, Ол аха. сайына. Билеме кровай билемненер. Баччыгылгас билеме атымныга үөрнер хан. Дьиҥэр эрдэ кэлиэхтээҕин бу пандемия буолан эмикэйэн кэлбэтэ. Бу кэсээбит тииттэр бу тураллар ба. Быккадынан барыта. Аха, эбэһэ быккадынан барыта. Оччоҕуна турар быһыгын тутуһаҕын. Ол булту баран иһэриҥ манан бадахын буккуйаҕын эбэһэ. Ол күтү кылгылаах булун дьэ. Күтү кылгылаах буллахына буккадынан бадахына. Күтү кылгыйын булаҕын. Оттон именно бу манан ааһан иһэриҥ бутта итинэн бараалыр. Тохто табыллыа. Барыта накосяк бар. Оны кэбээн билбитим үчүгдүк. Табаар ким эрэ суеверие диирэ буолуо гынан баран үлэлиир чахчы Вот. Улахан хайа тыырын хайата диэн. Наһыллар буккуннааллар. Онно били улахан толоон кэлиэ. Күүкүй толоона диэн. Хоҥҥут хайдаҕай? Бу где-то хас час сыртыгыт? Где-то хас час? 2 час курдук да. 2 час ордук буолуо дии ырыттыбыт. Үчүгэй, оһубай ха. Туох гынан баран бу размер улахан маай миэхэ уну бу манан хыстыбат эппэ. Так уну бу манан хыстыбат. Онон тымныыта биллэр. Тоҥаала. Ону маны сыһардахпына бастаан биэрэн сыһарабын оччоҕуна кээмирэ. Били эккэ постоянно хыста сылдьыста. А так быһытта сылдьабыла оһуобай. Холу көхсүбэр хыста сылдьар. Материала оһуобай тоҥмот Вот. Тестовый вариант була маннык. Залез, и он дрыгался довольно сильно. Я нормально подержался чуть-чуть, но не чуть-чуть, но нормальное время. Ага. Но потом слетел. Было бы хорошо увидеть, почему слетел. Я вот вчера спереди полетел, да? Ага. Потому что слишком близко держал. Ага. Сегодня я запомнил, то, что надо отпустить уздечку, да? Ага. Когда он голову вперед ведет. Ну, слетел сбоку. Ничего не Думаю, в ушиб? следующий раз будет еще дольше. А, ничего не болит? Я нормально? А, Ну, боль есть, но нормально. а. Улаххан буотар. Оо, тартан бригада дылы бет үс көс курдук. Ана баара хуоҕа тэһэлгэ хүстэ хүстэнэр таккаккыт. Баттекегерге. Баччыкегерге Отаккаттар бабия. Техниканан дойдула кудоттун бу деп баллар. Хылгыники болный дейт. Ити көстөр хайалар аннылара барыта ахапыт. Ол хайа көстөр хайалар бар. Ити алык анна барыта. Бүрөгүндө барыта. Бат оттук дие. Бу барыта маннык чичак өтө. Маннык үчү Маннык оттаары, бу маннык ософук булуй, маннык кирелди. Дьылыттан тутулуктаабыт. Быйыл үчүгэй буолар да. Бу хаһыта шуя. Бу yani хил барта бадран сир техника кидде даны темир биттен барар. Таккытын тугу короче охсор боллан мууга остахына барта депсен бия трактор. Онто мустандахына барта эриен бихер. Мындеңгана техника манна хебе хоктойт. На илнен растуркатия. Музучин. Илнен оттурун бихана бар каддера туктук. Качество лахтук. Онор күшө Куран хайына калан батты. Куран хайын калан асты. Оту булуйун бите каптатчы. Онон оттор билин күп көктөр. Олох эбес баччаңалы биде турага би хепакада ол турабыт. Улахала битге. Ума башы хеп. Уру баччалага будурун бачча аксыннига уру чөддөн чокулу хибитим. Будурун бачча. Бу болана башы бидде кул эби хепак каларабыт. Ана хаскадылы төрү кадылы эби те бакалата 2-3 кere кул эби кылдым ден буланнакпын. Оны даганы теңе хәлелбе. Теңе халкы барылгам ден. Буланнакпын. Онда кыхтаки хадигенен иши сынаш иши. Сынаш көрөлгөн хатугалак. Үтте киде түркөн. Сынаш умултугалак. Оны атып көтүгалак. Сына хиратыраттар әдде хүлелер. Онан иши. Без перерыва. Этот мне говорил, первую неделю никуда на лошадях не поедешь. Может, потом через месяц 30 километров. А у нас времени нет, надо уже быстро учить. Сразу Поехали. 30. Я бы сам вообще не справился, я бы там наверняка где-то бы умер. Особенно с Джеренкеем, там пару проблем было. Ну, благодаря Дугуйдану разобрались, доехали, еще живые. Костюм этот весь день, сколько часов мы уже? О, долго. Долго, короче. У меня под ним только термобелье. И самое главное, валенки, и я без носков. Сейчас даже, не знаю, получится показать. Здесь все замерзло. Сейчас покажу. Нужно доказательство. И притом не забудьте то, что я не акклиматизирован. Я в таких условиях не живу. Чтобы не говорили то, что придумали что-то. Без носков весь день. Теперь вот, фух, я вспотел сильно. Сейчас остываем. Поэтому костюм быстренько одеваем. Ча! Стегиваем. А шарфик я себе одел, потому что чтобы шею не продуть. А так не надо. Тугуйдан без шарфика. Здесь у нас чуть-чуть замерзло. Ой, не, легкие очень болели. Болели, да? Очень болели. Энергии из-за этого очень мало было. Уши болят, вообще ужас. Замерз? Не знаю. Что, GoPro сдохла? Да. Холобура, кэпсээн кэпсээн диэбиккэ дылы, мин 106 километри хас да чаастан түүн 2 чааскылы эргитэ кэлэн турдахпын. Биир атынан, балаҕан ыйыгар. Онон билигин ол туоһулар билин да бааллар, ол дьоннор. Хамыйаргыр буоллаххытына Кондуков Владимир Николаевич киһи баар, онтон ыйытыахха сөп. Олох ону стрела атынан баран кэлбитим. Ыт ыла баран кэлбитим. Тайахча дыппын баран булбутум. Ол биир түгэн ол баар. Ат онно кырылаах. Ат эстэр диэн хымыйа. Ат айаҕын көрүөххэ наада. Ат төрүстүбэт. Ат дьарыга наада онно. Ат айаннаах кыртыыннаах. Онто бу билигин этэбин дии, 100 километр таххабын диэн. Бу ахсынньыга, тохсунньуга 100 километр дьабын диибин диэн. Хаманта туох да кистэлэҥэ суох киһи барда билэр бу бу үчүгэй нэһилиэгин дьоно барта билэллэр Кайкаан диэн иһи. Оркооччу иһи киһи барта билэр. Дьон бары миигин билэллэр хапчы. Бидде киһи, ээ ол киһи диба диэхтэрэ буо эргитэ дииллэр бары. Бары көрбүт дьонно харахтарынан. Мин баран эргитэн кэлэбин манна. Бэттигэр барабын бригада диэки. Тура барыта чөддөккө километр. Бураннан уже беребек кэлэмекке холунан. Аада холустун барыта буолла. Анта тиийэн баран холусту хилляпан тура маара химиидя хулгун көрөк. Ону аахпаккабын чөддөнүккэ километри ааҕабын суол устун. Уонна кэлэбин манна такие хапка кэлээччибин. Хасадда биир алтаатай баран баран да баран баран. Хырыыта диэн бураан титэҕэ бураан титэҕэ үчүгэй ат оннук бар. Кыһыҥҥы ат диэн үлүһүн баар буолла. Кыһыҥҥы атын диэн үлүһүн туспа минньиллэр кыһыҥҥы аттарын диэн. Онтон хайыҥҥы атын диэн туспа, кыһыҥҥы атын туспа. Дьиҥнээх ылгы сайыҥҥы, кыһыҥҥы, күһүҥҥү, сааскы аттыннар баар буолла. Үлүһүн ол дьиҥнээх ылгыһыт аттар оннук буолуохтаах буолар. Биир аты үс курдар өлбүрүбэ буолуохпут. Кинилэр айаннара ничего булаайы. Күҥҥэ чөддөн километрдери такахтара булады. Күнэ чөддөн километр такканя такканя чөддөн километр. Баран ат чөддөн километр хайда да буолуохтаах. Чөддөн километр. Че таһаа буолла дии чөддөн километр. Би холобура манна хыллябытчы бу хылгыга. Холобура хыллябытчы. Хаамы кыра маршрут мантан хирere ажан бар. Балтара көстәһер. Кэлэ бара үс көс. Көнө хуолунан үс көс буллай. Көнө хуол. Хим туора маара хыджаан. Чөдө километр баран кэлэ. Хим чөдө километр. Көнө күнэ хыджалла бу. Атта кайда бу бат атта шүдү. Өрөсөбө хасы күнү дэс түбэ хыджактаат. Ки агытар көрү онньохло онньохло көтөллөт. Асылай бар аяга нere көрү канадаты. Киһи да бу бат. Үчүгэй киһи тоттук ас аһаан сиэн сылдьар буоллаҕына хайда буолуохта. Ну, Семен и Дугайдан показывали мне всю неделю, как кормить лошадей. Это ат по-якутски. Это именно ездовые лошади. И как кормить их жеребят. Потому что сегодня я буду это делать сам. Сено уже собрали для этого. То есть мы их кормим здесь всю зиму. И именно жеребят, которые родились в этом году. То есть им надо покормить, чтобы они были сильные и жир не теряли. То есть мы сейчас будем идти на полукруг и оставать им еду. То есть пойдем за мной. Келли, Келли, Келли! Вот здесь мы видим то, что они уже покакали. Так что здесь мы сено им не оставляем. Но дальше, если посмотреть, есть белые места, где чистый снег. Там можно их кормить. Берем наш кусок сена и сейчас у нас 9 часов по тесот. Так что сейчас это уже последний корм на день. Меня также учил Дугайдан. Слишком близко не надо ставить. Слишком много не надо ставить. Но, конечно, у меня опыта по коневодству очень мало. Так что по сравнению с Семеном, с Дугайданом, наверняка делаю намного медленнее и не совсем так, как они. Но учимся и пробуем. А там какие-нибудь специальные эти нужны? Специальные? Приправы там, не знаю. Не, знаешь, самый лучший стейк это просто перец и соль. И хорошо прожарить, и все. Остальное не нужно. Ну, с кониной я еще ни разу не готовил. Но дома я как бы увлекаюсь, да, постоянно себе там готовлю, и все. Вот такой, да? Да, вот такой, да. А соль с другой стороны не добавляют? Добавляю тоже. А тебе какая степень прожарки нравится? Средний. Средний. Ну, с кровью это не проблема для тебя, да? Не, не проблема. Я тоже вот с Я кровью. могу даже вот так уж. Вот, самое главное, как бы, для стейка, да? Это очень горячая сковородка, чтобы он хорошо готовился. Вот, то есть мы сейчас нальем чуть-чуть масло, да? Ну, я думаю, надо на печку поставить сковородку сначала, чтобы она подогрелась. Да, вот положил жариться. И сколько времени там? Вот я вот сюда засекаю, у меня на кисо. То есть я делаю обычно дома по 2 минуты на одну сторону. А, То две есть минуты. сейчас время пошло, дойдет до 2, я переверну и пойду до 4. А, с каждой стороны по 2 минуты. Да. Ну это как я обычно дома готовлю, да? То есть сейчас посмотрим, как это выйдет. То есть если ты трогаешь вот мясо, оно вот такое. Значит, оно полностью прожарено. А если вот такое, то слабое. Вот. Ну, мне просто по времени легче, то есть я все включил, и ничего проверять не надо. О, потрогай, кстати, вот, если нажмешь сейчас, да, оно отпрыгнет от тебя, мясо. Стейк по-лондонски на полюсе холода, да. Ну, посмотрим, как у нас вышло сейчас. Вот, разрезаю. Я обычно вот кусочек отрезаю, чтобы посмотреть, да, как прожарка идет. И походу идеально. Ну, попробуй. М. Вау. Вкусно. Ну, конечно, каждый день ты так не сможешь там размораживать конину, да, чтобы приготовить стейк. А, ну, в принципе, Да, можно. конинный стейк вообще-то крутой. Как тебе? Вообще классно. Вкус у конины очень уникальный. И мясо очень мягкое. Вот прикольно было то, что вы по ночам ездите, конечно, без фонариков. У вас как бы ночное зрение получается. Я вообще ничего там не видел. Как-то еле-еле. Ну, лошади они видят, да, то есть они видят, куда идти, типа. И там было пару раз, что я не в ту сторону пошел, и типа остановился, смотрит, типа, тебе сюда надо? Я такой, ладно, пойдем. Пойдем туда. А, ну, странное такое ощущение, то, что как будто в слепоту идешь. И сегодня прикольно, вот мы по озеру уже шли. Да. И это, блин, все белое, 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 да? Идешь на лошади, как будто Там летаешь. ни одного следа. Вообще чистое же было. И как будто летаешь. У меня аж голова начала кружиться, потому что там обычно же смотришь, типа, а, вот здесь высота, то все, да. Да. А там идешь, и там просто чух, белое. И как ты двигаешься, там ничего нету, там все белое-белое. У меня было ощущение, что летели на лошади. Вот. Ну, классно было, вот, вообще классно было. В Верхоянске тоже, кстати, вот озеро было, мы вот там, я на нем ездил. Ну, там скакали, да, табун гонял. И там то же самое. Ну, я там далеко смотрел. Знаешь, там ветер чуть дул сегодня. И вот от этого намного холоднее чувствовалось. Мы там где-то вышли, там мне вот на левую сторону ветер дует, дует. И такой, у холодно. Потом чух, ветер отошел нормально. А вчера у вас как бы холод, он стоящий, да, то есть он просто сидит, ты как бы через него заходишь. Вот. И вчера мы поехали, нормально было. И потом, когда время уже проходит, тогда уже ощущаешь, типа, а, здесь холодно, там холодно. Ну все, что как бы снаружи. Носу было холодно. У меня же маска еще замерзла же. Я же через маску вот так дышал, да. И маска вот так замерзла у меня. То есть там уже она вообще не помогала. Ты же его перевернул, пода. Ну, я же думаю, блин, я так не могу, мне больно, больно дышать вообще. И потом перевернул. И за какое-то время она опять так же замерзла. То есть все надо там как-то постоянно переворачивать. Ну, самое главное, что борода у меня не замерзла в ней. А вот как чувствуешь себя? Ты думаешь, что то, что научился, сесть на лошадь, хорошо? Ну, если смотреть по сегодняшним успехам, то да. Думаю, позавчера были какие-то нюансы, которые можно было улучшить, но мы как раз их улучшили. Так что сегодня вот по оценкам, то, что я залез на Джеренкея успешно, не скинул он меня сегодня. Считаю, что да, нормально. Хорошо.